Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub xiab 5 lub 8 hlis ntuj 2020. Kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua. Kuv los hais txog tus kab mob corona lossis tias COVID 19. Raws li xov xwm tshaj xo, ces kuj muaj ob tug tas sim neej txoj sia rau tus kab mob no lawm thiab. Ces txog lub sij hawm no cov uas tas sim neej rau tus kab mob no yog yim leej lawm, kuj txaus ntshai kawg nkaus. Raws li yav tas los Nyab Laj tshaj xo, ces peb lub Nyab Laj no tsis tau muaj ib tug twg tuag rau tus kab mob no, tiam sis los txog rau hnub no thiab ces tus kab mob no txaus ntshai kawg nkaus. Cov tas sim neej yog yim leej lawm kuj txaus ntshai heev yom. Thiab feem coob cov uas tas lub neej txoj sia rau tus kab mob no ces kuj yog cov uas laus muaj niaj xyoo lawm xwb, txog li 70 xyoo nce toj lawm. Thiab cov uas tau tas sim neej no kuj yog muaj ntau yam kab mob nyob rau hauv lawv lub cev, ces raws li lawv kuaj ces kuj yog muaj tus kab mob 19 no los raug rau lawv thiab, ces muaj ntau tug kab mob koom ua ke rau hauv lawv lub cev, ces tej zaum lawv yuav thaiv tsis tau thiaj tas lub neej txoj sia lawm. Tiam sis nim no tseem tshuav cov uas raug tus kab mob no hnyav heev, tseem yuav kuaj tseem yuav kho seb nws yuav zoo li cas mus yav tom ntej. Hais rau peb tsoom kwv tij phooj ywg, peb soj ntsuam xov xwm saib lawv yuav hais tus kab mob no mus zoo li cas lawm yav tom ntej. Es kuv los tshaj xo li no rau peb kwv tij Hmoob kwv tij phooj ywg kom sawv daws tau paub xwb. Es lwm lub sij hawm kuv mam ho rov qab los ntsib nej dua los tshaj xo txog tus kab mob no rau peb dua yom. Ua nej tsaug uas ho qee lub sij hawm los saib kuv zaj video thiab txhawb nqa kuv thiab, ua nej tsaug ntau. Peb mam ho sib ntsib dua nawb mog.